Mikilvægt. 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 Aðeins. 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 Eitthvað. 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 Saga. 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 Lím. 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 Miðja. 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 Vinsamlegast. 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 Meðal. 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 Hver. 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 Við. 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 Mikilvægt. Mikilvægt. Aðeins. Aðeins. Eitthvað. Eitthvað. Saga. Saga. Lím. Lím. Miðja. Miðja. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Meðal. Meðal. Hver. Hver. Við. Við. Vinkjarnlegur. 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 Hávar. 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 Dýrmætur. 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 Tár. Tár. Tár.
Tár. Knúsa. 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 Þægilegt. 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 Bilun. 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 Inni. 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 Kæru. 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 Greiði. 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 Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Hávar. Hávar. Dýrmætur. Dýrmætur. Tár. Tár. Knúsa. Knúsa. Þægilegt. Þægilegt. Bilun. Bilun. Inni. Inni. Kæru. Kæru. Greiði. Greiði. Engill. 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 Alltaf. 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 Sirkus. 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 Búast. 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 Viss. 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 Notæft. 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 Brjóta. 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 Hækka. Hækka.
Hækka. Hækka. Ennþá. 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 Tannkrem. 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 Engill. Engill. Alltaf. Alltaf. Sirkus. Sirkus. Búast. Búast. Viss. Viss. Nothæft. Nothæft. Brjóta. Brjóta. Hækka. Hækka. Ennþá. Ennþá. Tannkrem. Tannkrem. Erfitt. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Fjórða. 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 Fjársjóður. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Skilja. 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 Finna. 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 Nerra. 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 Þörf. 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 Jól. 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 Erfitt. Erfitt. Búa til. Búa til. Fjórða.
Fjórða. Fjársjóður. Fjársjóður. Í gegnum. Í gegnum. Skilja. Skilja. Finna. Finna. Hnerra. Hnerra. Þörf. Þörf. Jól. Jól. Hugrekki. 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 Kóla. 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 Augljóslega. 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 Svangur. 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 Kynna. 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 Gott. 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 Áhugamál. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Gjöf. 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 Par. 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 Hugrekki. Hugrekki. Kóla. Kóla. Augljóslega. Augljóslega. Svangur. Svangur. Kynna. Kynna. Gott. Gott. Áhugamál. Áhugamál. Fara framhjá. Fara framhjá. Gjöf. Gjöf. Par. Par.
Mars. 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 Vacante. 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 Traga. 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 Venia. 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 Olusk. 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 Hugur. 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 Nokkrir. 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 Efni. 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 Hált. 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 Ljóð. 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 Mars. Mars. Vakandi. Vakandi. Draga. Draga. Venja. Venja. Olusk. Olusk. Hugur. Hugur. Nokkrir. Nokkrir. Efni. Efni. Hált. Hált. Ljóð. Ljóð. Kraftaverk. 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 Japanska. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Duglegir. Duglegir. Duglegir.
Duglegir. Magaverkur. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Kjósa. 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 Vondur. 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 Lá. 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 Sova. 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 Kraftoverk. Kraftoverk. Japanska. Japanska. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Duglegir. Duglegir. Magaverkur. Magaverkur. Rukla saman. Rukla saman. Kjósa. Kjósa. Vondur. Vondur. Lá. Lá. Sofa. Sofa. Áttunda. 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 Útskýra. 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 Viðgerð. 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 Áhugavert. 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 Kasta. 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 Svo. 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 Afhýða. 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 Fjórðungur. Fjórðungur.
Fjórðungur. Fjórðungur. Hönnuður. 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 Afrita. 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 Áttunda. Áttunda. Útskýra. Útskýra. Viðgerð. Viðgerð. Áhugavert. Áhugavert. Kasta. Kasta. Svo. Svo. Afhýða. Afhýða. Fjórðungur. Fjórðungur. Hönnuður. Hönnuður. Afrita. Afrita. Manneskja. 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 Munur. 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 Körfubolti. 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 Framboð. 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 Vandræðalegur. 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 Hvar. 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 Hringur. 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 Binda. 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 Skipta. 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 Jarðvegur. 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 Manneskja. Manneskja. Munur. Munur. Körfubolti.
Körfubolti. Framboð. Framboð. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Hvar. Hvar. Hringur. Hringur. Binda. Binda. Skipta. Skipta. Jarðvegur. Jarðvegur. Mest. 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 Inngangur. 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 Latur. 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 Bráð. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Strönd. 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 Snjallt. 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 Back. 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 Markaður. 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 Mest. Mest. Inngangur. Inngangur. Latur. Latur. Bráð. Bráð. Á meðan. Á meðan. Strönd. Strönd. Snjallt. Snjallt. Bekk. Bekk. Markaður. Markaður.
Gefa. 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 Frægur. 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 Hræðinlegt. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Kínverska. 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 Tungumál. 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 Fella. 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 Standa. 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 Sviði. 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 Þreyttur. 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 Gefa. Gefa. Frægur. Frægur. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Við hliðin á. Við hliðin á. Kínverska. Kínverska. Tungumál. Tungumál. Fella. Fella. Standa. Standa. Sviði. Sviði. Þreyttur. Þreyttur. Sapp. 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 Klæðast. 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 Sigla. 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 Fortíð. Fortíð. Fortíð.
Fortíð. Festa. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Skríða. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Kenna. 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 Kalla. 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 Sapp. Sapp. Klæðast. Klæðast. Sigla. Sigla. Fortíð. Fortíð. Festa. Festa. Hér að framan. Hér að framan. Skríða. Skríða. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Kenna. Kenna. Galla. Galla. Nema. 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 Vinsæll. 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 Lína. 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 Fær. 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 Tilhera. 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 Einhver. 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 Engin. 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 Löngun. Löngun.
Löngun. Löngun. Sína. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Nema. Nema. Vinsæll. Vinsæll. Lína. Lína. Fær. Fær. Tilheyra. Tilheyra. Einhver. Einhver. Engin. Engin. Löngun. Löngun. Sína. Sína. Halda áfram. Halda áfram. Líkamsræktarstöð. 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 Sjötta. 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 Læsa. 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 Kolkrabba. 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 Biomint. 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 Stærð. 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 Stöð. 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 Sundl. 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 Petra. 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 Neita. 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 Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Sjötta. Sjötta. Læsa.
Læsa. Kolkrabba. Kolkrabba. Bíómynd. Bíómynd. Stærð. Stærð. Stöð. Stöð. Sundl. Sundl. Betra. Betra. Neita. Neita. Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Sitja. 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 Aldrei. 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 Mynd. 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 Aftur. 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 Vinna. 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 Franska. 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 Hunsa. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Þótt. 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 Koma með. Koma með. Sitja. Sitja. Aldrei. Aldrei. Mynd. Mynd. Aftur. Aftur. Vinna. Vinna. Franska. Franska. Hunsa. Hunsa. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Þótt. Þótt.
Pósthús. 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 Velja. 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 Verður. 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 Vatnið. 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 Baðherbergi. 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 Taka. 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 Bíddu. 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 Öld. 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 Nefna. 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 Hrættur. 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 Pósthús. Pósthús. Velja. Velja. Verður. Verður. Vatnið. Vatnið. Baðherbergi. Baðherbergi. Taka. Taka. Bíddu. Bíddu. Öld. Öld. Nefna. Nefna. Hrættur. Hrættur. Reiðufé. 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 Blóð. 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 Verkfræðingur. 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 Leiðilegur. Leiðilegur. Leiðilegur.
Leiðilegur. Póka. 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 Trubla. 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 Lána. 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 Olja. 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 Foreldrar. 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 Pakki. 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 Reiðu fé. Reiðu fé. Blóð. Blóð. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Leiðilegur. Leiðilegur. Póka. Póka. Trubla. Trubla. Lána. Lána. Olja. Olja. Foreldrar. Foreldrar. Pakki. Pakki. Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Fyrirgefa. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Giftast. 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 Mæla. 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 Endurheimta. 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 Kröku. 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 Sjönda. Sjönda.
Sjönda. Sjönda. Myrkur. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Á milli. Á milli. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Annað hvort. Annað hvort. Giftast. Giftast. Mæla. Mæla. Endurheimta. Endurheimta. Kröku. Kröku. Sjönda. Sjönda. Myrkur. Myrkur. Einu sinni. Einu sinni. Telja. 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 Hækkaði. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Bænum. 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 Neitt. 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 Neta. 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 Ellefta. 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 Rífast. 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 Fyrirgefningu. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Telja. Telja. Hækkaði. Hækkaði. Enka aðila.
Enka aðila. Bænum. Bænum. Neitt. Neitt. Neta. Neta. Ellefta. Ellefta. Rífast. Rífast. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Í kring. Í kring. Fagna. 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 Jafnvel. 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 Hósti. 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 Skína. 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 Flucht. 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 Kula. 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 Oft. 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 Flytja. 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 Saltur. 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 Lengra. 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 Fagna. Fagna. Jafnvel. Jafnvel. Hósti. Hósti. Skína. Skína. Flucht. Flucht. Kula. Kula. Oft. Oft. Flytja. Flytja. Saltur. Saltur. Lengra. Lengra.
Teiknimynd. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Hugsa. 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 Gleyma. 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 Hlusta. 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 Klárt. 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 Virðingu. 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 Mikill. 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 Ferð. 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 Hæð. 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 Teiknimynd. Teiknimynd. Koma inn. Koma inn. Hugsa. Hugsa. Gleyma. Gleyma. Hlusta. Hlusta. Klárt. Klárt. Virðingu. Virðingu. Mikill. Mikill. Ferð. Ferð. Hæð. Hæð. Hljóður. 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 Áhorfendur. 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 Frí. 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 Borð. Borð. Borð.
Borð. Íta. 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 Starf. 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 Alveg. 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 Hillu. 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 Allavega. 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 Örlítið. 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 Hljóður. Hljóður. Áhorfendur. Áhorfendur. Frí. Frí. Borð. Borð. Íta. Íta. Starf. Starf. Alveg. Alveg. Hillu. Hillu. Allavega. Allavega. Örlítið. Örlítið. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Teikna. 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 Stykki. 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 Friður. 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 Fyrirtæki. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Ræðu. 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 Fá. Fá.
fá, fá, sársauki, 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 skák, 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 skák. Vegna þess að, vegna þess að, teikna, teikna. Stykki, stykki, friður, friður, fyrirtæki, fyrirtæki, hver sem er, hver sem er. Ræðu. Ræðu. Fá. Fá. Sársauki. Sársauki. Skák. Skák. Vísindi, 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 fylgja, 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 fylgja. Breiða út, breiða út, breiða út, breiða út, reglíf, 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 reglíf. Ferðast, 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 ferðast. Heimurinn, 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 heimurinn. Setning, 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 skál, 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 skál. Blása, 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 blása. Kveikja á, kveikja á, kveikja á, kveikja á. Vísindi, vísindi, fylgja, fylgja, breiða út,
Breiða út. Regnhlíf. Regnhlíf. Hverðast. Hverðast. Heimurinn. Heimurinn. Setning. Setning. Skál. Skál. Blása. Blása. Kveikja á. Kveikja á. Passa. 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 Tvisvar. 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 Orðabók. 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 Síðan. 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 Röð. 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 Klifra. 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 Herra. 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 Tungu. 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 Rétt. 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 No. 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 Passa. Passa. Tvisvar. Tvisvar. Orðabók. Orðabók. Síðan. Síðan. Röð. Röð. Klifra. Klifra. Herra. Herra. Tungu. Tungu. Rétt. Rétt. Nó. Nó.
Risaela. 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 Gæti. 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 Alvöru. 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 Peninga. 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 Krakki. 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 Útskrifast. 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 Deila. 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 Lif. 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 Thunkur. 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 Einmana. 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 Risaela. Risaela. Gæti. Gæti. Alvöru. Alvöru. Peninga. Peninga. Krakki. Krakki. Útskrifast. Útskrifast. Deila. Deila. Lif. Lif. Þungur. Þungur. Einmana. Einmana. Opinber. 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 Höll. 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 Verð. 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 Kettlingur. Kettlingur. Kettlingur.
Kettlingur. Sixalkalina. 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 Trust. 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 Sandur. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Tannpína. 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 Hættulegt. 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 Opinber. Opinber. Höll. Höll. Verð. Verð. Kettlingur. Kettlingur. Sixalkalina. Sixalkalina. Trust. Trust. Sandur. Sandur. Flýttu þér. Flýttu þér. Tannpína. Tannpína. Hættulegt. Hættulegt. Tjá. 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 Byggja. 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 Fylla. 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 Þorp. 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 Björt. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Leigubíl. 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 Skjóta. Skjóta.
Skjóta. Skjóta. Eldhús. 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 Annar. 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 Tjá. Tjá. Byggja. Byggja. Fylla. Fylla. Þorp. Þorp. Björt. Björt. Nú þegar. Nú þegar. Leigubíl. Leigubíl. Skjóta. Skjóta. Eldhús. Eldhús. Annar. Annar. Stemma. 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 Úti. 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 Verkfall. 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 Rúm. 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 Tónalegur. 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 Tvöfalt. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Vekkur. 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 Áætlun. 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 Stemma. Stemma. Úti. Úti. Verkfall.
Verkfall. Rúm. Rúm. Tónalegur. Tónalegur. Tvöfalt. Tvöfalt. Skiptast á. Skiptast á. Vekkur. Vekkur. Áætlun. Áætlun. Strax. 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 Grínisti. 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 Leifa. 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 Flýja. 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 Ótti. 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 Mæta. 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 Slys. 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 Þjóna. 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 Útsýni. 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 Strax. Strax. Grínisti. Grínisti. Leifa. Leifa. Flýja. Flýja. Ótti. Ótti. Mæta. Mæta. Slys. Slys. Þjóna. Þjóna. Útsýni. Útsýni. Gegn. Gegn.
Fljótur. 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 Pita. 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 Sjúkrabíll. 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 Vilt. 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 Ungfrú. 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 Takmörk. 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 Uppáhalds. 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 Ungur. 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 Sjúkrahús. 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 Gott. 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 Fljótur. Fljótur. Bíta. Bíta. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Vilt. Vilt. Ungfrú. Ungfrú. Takmörk. Takmörk. Uppáhalds. Uppáhalds. Ungur. Ungur. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Gott. Gott. Mikið. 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 Segja. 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 Heyra. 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 Greiða. Greiða. Greiða.
Greiða. Hamar. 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 Heimskur. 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 Fullkomin. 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 Rúlla. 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 Fingur. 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 Feimin. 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 Mikið. Mikið. Segja. Segja. Heyra. Heyra. Greiða. Greiða. Hamar. Hamar. Heimskur. Heimskur. Fullkomin. Fullkomin. Rúlla. Rúlla. Fingur. Fingur. Feimin. Feimin. Tölva. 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 Undra. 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 Dauður. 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 Höfuðborg. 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 Kastala. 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 Ódýr. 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 Ýmsar. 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 Lífið. Lífið.
Lífið. Lífið. Þvottahús. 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 Nemandi. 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 Tölva. Tölva. Undra. Undra. Dauður. Dauður. Höfuðborg. Höfuðborg. Kastala. Kastala. Ódýr. Ódýr. Ýmsar. Ýmsar. Lífið. Lífið. Þvottahús. Þvottahús. Nemandi. Nemandi. Hiti. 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 Þetta. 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 Skref. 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 Tjörn. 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 Bekknum. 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 Láta. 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 Rólegur. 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 Bílskur. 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 Sölu. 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 Sveifla. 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 Hiti. Hiti. Þetta. Þetta. Skref.
Skref. Tjörn. Tjörn. Bekknum. Bekknum. Láta. Láta. Rólegur. Rólegur. Bílskúr. Bílskúr. Sölu. Sölu. Sveifla. Sveifla. Höfuðverkur. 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 Öðruvísi. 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 Dagsetning. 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 Orsök. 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 Varlega. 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 Reiður. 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 Súr. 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 Þjóta. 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 Nágranni. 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 Hvað? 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 Höfuðverkur. Höfuðverkur. Öðruvísi. Öðruvísi. Dagsetning. Dagsetning. Orsök. Orsök. Varlega. Varlega. Reiður. Reiður. Súr. Súr. Þjóta. Þjóta. Nágranni. Nágranni. Hvað? Hvað?
Þjófur. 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 Diskur. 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 Gróft. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Slæmt. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Andstæða. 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 F. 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 Undarlegt. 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 Met. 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 Þjófur. Þjófur. Diskur. Diskur. Gróft. Gróft. Æfa sig. Æfa sig. Slæmt. Slæmt. Taka þátt. Taka þátt. Andstæða. Andstæða. F. F. Undarlegt. Undarlegt. Met. Met. Halda. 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 Fjara. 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 Veltu. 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 Innihalda. Innihalda. Innihalda.
Innihalda. Úlfur. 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 Sleppa. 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 Undirrita. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Ljúffengur. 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 Sapna. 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 Halda. Halda. Fjara. Fjara. Veltu. Veltu. Innihalda. Innihalda. Úlfur. Úlfur. Sleppa. Sleppa. Undirrita. Undirrita. Í uppnámi. Í uppnámi. Ljúffengur. Ljúffengur. Safna. Safna. Gras. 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 Rik. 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 Sulta. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Augnablik. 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 Sprunga. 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 Slétt. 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 Markmið. Markmið.
Markmið. Markmið. Öðlast. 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 Eiga. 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 Gras. Gras. Rik. Rik. Sulta. Sulta. Taka eftir. Taka eftir. Augnablik. Augnablik. Sprunga. Sprunga. Slétt. Slétt. Markmið. Markmið. Öðlast. Öðlast. Eiga. Eiga. Vel. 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 Nútíma. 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 Hátt. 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 Veit. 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 Ríkur. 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 Bað. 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 Móta. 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 Kóróna. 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 Annar. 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 Annað. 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 Vel. Vel. Nútíma. Nútíma. Hátt.
Hátt. Veit. Veit. Ríkur. Ríkur. Bað. Bað. Móta. Móta. Kóróna. Kóróna. Annar. Annar. Annað. Annað. Má. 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 Erlendum. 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 Verða. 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 Stutt. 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 Skáp. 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 Líka. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Í korna. Í korna. Í korna. Í korna. Þyrla. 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 Má. Má. Erlendum. Erlendum. Verða. Verða. Stutt. Stutt. Skáp. Skáp. Líka. Líka. Á bak við. Á bak við. Í korna. Í korna. Þyrla. Þyrla.
Hefðbundin. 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 Sólríka. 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 Nagli. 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 Ævintýri. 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 Happen. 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 Own. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Súkkulaði. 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 Vista. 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 Daglega. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Sólríka. Sólríka. Nagli. Nagli. Ævintýri. Ævintýri. Happen. Happen. Own. Own. Hvers vegna? Hvers vegna? Súkkulaði. Súkkulaði. Vista. Vista. Daglega. Daglega. Ekkert. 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 Skipstjóri. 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 Umönnun. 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 Keppninni. Keppninni. Keppninni.
Keppninni. Leikhús. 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 Matvöruverslun. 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 Bara. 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 Hata. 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 Kartöflu. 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 Höndla. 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 Ekkert. Ekkert. Skipstjóri. Skipstjóri. Umönnun. Umönnun. Keppninni. Keppninni. Leikhús. Leikhús. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Bara. Bara. Hata. Hata. Kartöflu. Kartöflu. Höndla. Höndla. Þeirra. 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 Uppskeru. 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 Saman. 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 Heiðarlegur. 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 Virðast. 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 Hellir. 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 Dagblað. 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 Mun. Mun.
Mun. Mun. Vasaklútur. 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 Trúa. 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 Þeirra. Þeirra. Uppskeru. Uppskeru. Saman. Saman. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Virðast. Virðast. Hellir. Hellir. Dagblað. Dagblað. Mun. Mun. Vasaklútur. Vasaklútur. Trúa. Trúa. Bæði. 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 En. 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 Kvarta. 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 Hreyfing. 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 Fyrst. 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 Eyða. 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 Könguló. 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 Hrópa. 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 Klóra. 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 Meða. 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 Bæði. Bæði. En. En. Kvarta.
Kvarta. Hreyfing. Hreyfing. Fyrst. Fyrst. Eyða. Eyða. Könguló. Könguló. Hrópa. Hrópa. Klóra. Klóra. Meiða. Meiða. Snyrtilegur. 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 Almennt. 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 Fljótlega. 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 Vaxa. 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 Vandræði. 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 Blokk. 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 Himinn. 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 Sætur. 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 Þakka. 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 Frumskógur. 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 Snyrtilegur. Snyrtilegur. Almennt. Almennt. Fljótlega. Fljótlega. Vaxa. Vaxa. Vandræði. Vandræði. Blokk. Blokk. Himinn. Himinn. Sætur. Sætur. Þakka. Þakka. Frumskógur. Frumskógur.
sem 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 einhvers staðar einhvers staðar einhvers staðar einhvers staðar gönguferðir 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 háskóli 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 vitlaus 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 lesa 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 sammála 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 bitur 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 eia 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 sopa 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 sem sem einhvers staðar einhvers staðar gönguferðir gönguferðir háskóli háskóli vitlaus vitlaus lesa lesa sammála sammála bitur bitur eia eia sópa sópa